Toi hás gorí arekkánor mazé aiccé dé, number 5 or mazé aiccé dé concrete noun. Concrete noun hoódde de asé, a concrete noun represents, concrete noun hoódde íba bóle dahái der something that, hoódde kessú yián jinis, kessú jinis ziyán niki can be seen, dahá za, touched, dóri fare, taste, hoódde íinoré tita miçá sai fare, nuna nuni sai fare, heard, fúni fare, or smelled, ar noóile fúñi fare, kucbó loi fare. Íinoré hoódde bóle concrete noun. In other words, hoódde arek dhoilla hoitó sailé, a concrete noun is, hoódde concrete noun hoódde íba de asé something that, hoódde yián ekkán endilla jinis, you can perceive with at least one of your sense. Hoódde tuñí yiánoré hás gorí zani faribá, sóiyi gorí perceive, hás gorí zani faribá, with at least, hoódde ebbe hommán one of your sense, tuáñr sense of humor, tuáñr gaar mazé ziín niki sense asé, tuñí test gorí sai faro de tuáñr jinis asé, suk, han, dil, demak, nak, gal, e test gorí faro de sense ziín asé, iín loiyóre, iín, eçé bútottu honókkán cis loiyóre tuñí test gorí faro de héndilla asé. Hás gorí baiththár mazé concrete noun hoódde íbaré monot rakí faribá de hondilla gorí buli hoilé, áte dóri faro, suke dekó, fúñi faro, test gorí faro. Áte dóri, suke dekí, test gorí faro, híbaré hoóde bóle concrete noun. Number 6 or mazé hoóde abstract noun. Abstract noun hoóde ki buli hoilé, abstract noun refer denoting an idea. Abstract noun hoóde íba bóle dahái de denoting an idea, zeén niki nizor idea loiyóre hoi fare. Zeén niki nizor idea loiyóre, idea hoiyóre zana za, quality ar honókkanor tobka or state ar honókkanor alamot, rather than a concrete object. Concrete object zibá asé, concrete ottu ar ekkána gorí beci. Beci mani uba concrete noun zibá asé, uottú concrete noun zibá asé, híbar mazé hoiyé de can be seen, touched, taste, heard or smelled. Hoiyé, dóri fare, dekí fare, fúni fare, fúñi fare. Ibár mazé dóriyo no fare, dekíyo no fare, fúñiyo no fare, test goríyo no fare. Toi eén óile ibá óiye de ki buli hoilé, abstract noun hoódde íbaré baiththár mazé mone rakíba de, ibá óiye de ador, guccá, hámdorodi, bálai, ei jinis ókkol. Iínoré dóriyo no fare, aññí edún ador gorí eén hoiyóre honíkkáre honíkká honó bosta bóri ek bosta ador di no faribó, kezi mafiyóre 10 kezi ador di no faribó. Añáttu edún guccá uiththé eén hoiyóre honíkká kezi mafiyóre, mon mafiyóre honíkká di no faribó. Etolla yíanoré abstract noun buli hoó. Kindness is a great virtue. Kindness ziyán hoó, ziyán niki rahámot, yían ekkán boro ekkán don. Honesty is the best policy. Honesty ziyán niki sáda dila buli, sáda dila manúic buli hoó, sáda dila hoó, e sáda dil hoódde yían ekkán beci dhoóñr policy. Yían ekkán beci dhoóñr, añárar hotár mazé hoitó sailé, yían ekkán beci dhoóñr policy. Toi number 7 or mazé hoódde countable noun. Countable nouns are for things. Countable noun ziín hoór, countable noun ziín hoór, countable nouns are for things. Countable noun hoódde iín bóle hoódde jiníc ókkolólla, cisbís ókkolólla, we can count, ziín niki añára goni fari, using numbers. Nombor ókkolóre estemal goríyoré añára goni fari. They have, ínor mazé asé, a singular, hoóde uggúa, uggúa, uggúailla, and a plural form, ar beci ola hoiyóre dui dhoilla asé. Countable noun or mazé añára zin goni, híinor mazé bóle uggúa ótoba beci ola hoiyóre asé. The singular form can use, hóde singular form zibá asé, uggúailla pungzeng zibá asé, híbaré de asé estemal gorá za, can use, íbaré estemal gorí fare. The determiner, íbaré direct fáisala gorí, determiner, fáisala gorí, fáisala goróiya hoiyóre estemal gorí fare. Íba direct fáisala di féle de a or an, uggúa, a ótoba an ódode uggúa. Íba direct fáisala di féle, singular form hoódde íba de asé, fáisala di, íbaré fáisala de de noun bóli hoiyóre yó zana za. Uggúa hoiyóre íba fáisala di féle de étolla. If you want to ask, if you want, ossú tuáñttu want mone hoilé, to ask, fusár goittó mone hoilé, about the quantity, mut hodún fusár goittó mone hoilé, of a countable noun, goni fare de nam híyanor, tuáñttu mut hodún fusár goittó mone hoilé, you ask, hóde tuñí fusár loiba, how many, hodúggun. Goni fare de namoré zodi hodún en hoi fusár goittó mone hoódde óile, how many en hoiyóre fusár lowa foribó. Ar yíantu arekkán zanai dito mone hoór, ziín niki goni nofare, mesal, soil, faní, balu, héndilla goni nofare de cis bis ziín asé, híinoré fusár loito mone hoilé, how much en hoiyóre fusár loi fare. HOW, how, MUCH, much, how much en hoiyóre fusár gorí fare. Combined, íbar taalluk asé with the plural countable noun. E how many hoódde íbar asé taalluk asé with the plural. Plural countable noun hoódde becoré gone de héndilla nam loiyóre taallukat asé. Mesal hoitó sailé boy hoódde fua, pen holom, book kitab. Toi eçé tinnán mesal diyé dé eçé bútore boy morotfua, uggúa gura morotfua, pen holom, book hoódde kitab, en hoiyóre tinnán mesal diyé dé, e tiniyan goni fare dé namor bútottu. Toi goni nofare dé nam honó eçé noó dé, kiyólla ibá countable noun dé étolla. Toi endilla goni fare dé nam iín ókkolóre hodún en hoi fusár loité, how many en hoiyóre fusár lowa foribó. Number 8 or mazé hoódde uncountable noun, hoódde goni nofare dé nam. Anything that, anything, honókkan cis, that, ziyán niki, cannot be counted, cannot be counted, gona noza. Counted, gona za, cannot be counted, gona noza, is an uncountable noun. Yíanoré goni nofare dé nam bóli hoó. Example, mesal hoitó sailé, there is no more water in the pond. Mesal hoitó sailé, there is no more water. There is, eçé de asé, no more, ar beci nái. Water, faní, eçé beci nái, in the pond, hoódde gañra uwar mazé, pond hoódde uggúa fanír gañra, hoódde fanír gañra uwar mazé, héçe ar beci faní nái. Te noóile faní hoóde híin goni nofare dé jiníc. Te héndilla soil asé, balu asé, toi híinor, híin ókkol goni nofare dé jiníc. Te acá gorír buzí faijjó bóli. Noun ancto dhoilla asé dé, noun iínoré aziya onoráre zanai diya giyé. Toi eçé bútottu abbar noun iínor babute exercise gorá zaibou arekbaror mazé. Buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.